Nunatta matoqqatinneqarnerani takornarialerisut eqqugaaqaat. Nunattalu ammaqqinnissaanut erseqqarissumik pilersaarusiortoqarnissaa pisariaqartoq Avannaata Kommuniani borgmesterimit piumasarineqarpoq. Piffissaliussamik arlaannik naatsorsuutigineqarsinnaasumik ammaasinnaanermut pilersaarummik ujartuivugut, taamaalilluta takornarialerisut hotelit, neriniartarfiit pilersaarusiornerusinnaanissaannik periarfissinniarlugit. Aamma kalaallit isiginnaartitsisartut TV-kkut nangeqattaartuliami Tynd Isimi pingaarnertut inuttanut ilaasut ilaat Qanoruup naalernerani tusagaqarfigissavagut. Ataasinngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Qulequtarisarput aallarniutigissavarput. Takornarialerisut Ilulissani nunatsinni sumiiffinni allanisulli suliassaqanngillat. Coronavirusip nunarput matoqqatimmagu takornarialerisut eqqugaaqaat. Pisariaqarporlu nunatta ammaqqinnissaanut erseqqarissumik pilersaarusiortoqarnissaa. Avannaata Kommuniani borgmesteri taama piumasaqarpoq. Ilulissat takornariaqarfiunerpaasartoq coronavirusip ajornartorsiortitsilerneraniilli angallanneq marsip 18-ianili matuneqarmat takornarialerisunut eqqueqaaq. Aasamut annulleringi tamakkerput tassami. Sussaaruppunga. Aakattak takornarianut umiatsiamik angallassisarpoq. Aasaaneranilu ulapittaqaaq. Aasaq kingulleq immaqa eqqarsaatigissagaanni immaqa annaasakka minnerpaamik 500.000 missaaniussapput tassami. Coronamut uunga tunngatillugu. Aakattak Sandgreen takornarialerisut peqatigiiffianni Greenland Connectorsimi siulittaasuuvoq. Nunattalu avammut matoqqanerani kingunerluutissai takusinnaalereerpai. Pisarineqartussat arlaliugamik nunaqqatikka, kammalaatikka, takornarialerisoratikka. Imaassinnaavoq ukiut tulliani maaniinngitsut tassami takornarialerillutik. Tamannalu tunngavigalugu Avannaata Kommuniani borgmesterip Naalakkersuisut ammaanissamut erseqqissumik ulluliinissaannik kissaateqarfigai. Piffissaliussamik arlaannik naatsorsuutigineqarsinnaasumik ammaasinnaanermut pilersaarummik ujartuivugut, taamaalilluta takornarialerisut hotelit, neriniartarfiit pilersaarusiornerusinnaanissaannik periarfissinniarlugit. Taassumalu saniatigut takornarialerisut takornarianik tikittoqarsinnaannginnerani allamik siunnersuuteqarput. Taamaattumik taanna kaammattuineq nunap iluani turisteqarneq piussappat taava aamma una sukataaruterput tusaaniarneqartariaqaraluarpoq, qaami billetsit akiapparniarsigit. Taava immaqa saammarsaasilaarsinnaassuugut, taava immaqa ajutoortut immaqa ikinnerulaassapput ila. Tassa taanna sukataaruterput. Naalakkersuisulli suli pilersaarusiaqanngillat. Suli qaammat taanna ingerlavoq, ingerlassaaq. Taamaattumik piffissaqarluarpugut aamma iliuusissat pilersaarutit tamarmik ataasiakkaarlugit tamakku ingerlanneqarput. Taavalu aamma ataavartumik pissutsit piviusut aallaavigalugit takornarissanik qanoq tikittoqartassanersoq allanillu umiarsuarnik tikittoqartassanersoq, tamakkuninnga siunissami eqqartuisoqartussaavoq soorunami. Nunarsuarmi nunanilu qanittuni coronavirusimik eqqugaanerit apeqqutaallutik nunatta avammut matoqqanera juunip aallaqqaataata tungaanut killeqarallarpoq. Amerikamiut 83 million koruunit nunatsinni suliniutinut assigiinngitsunut aningaasaliissutaat pillugit Inatsisartut avaqqullugit Naalakkersuisut isumaqatigiissutigisaat partiit illuatungiliuttunit isorineqarput. Isumaqatigiissut nunatsinnut iluaqutaanavianngitsutut pisariaqanngitsutullu ilaatigut nalilerneqarluni. Aningaasat 12,1 million dollarsit, koruuninngorlugit 83 millionit, USA-miit nunatsinnut aningaasaliissutigineqartut suleqatigiissitsisuniit paasiuminaatinneqarpoq. Så jeg synes, den fremgangsmåde, der har været, er meget mærkelig, og jeg synes samtidig også Suleriusigineqartoq eqqumiigaara. Taamatulli isumaqatigiissutip imarisaa pillugu akissutigineqartut tigussaasuunatik. Taamaattumik isumaqatigiissutip suna imarineraa pillugu akissutissarsisariaqarpugut. Aningaasat Kalaallit Nunaannut aningaasaliissutaannginnerarlugit taamatullu isumaqatigiissut nunatsinnut iluaqutaannginnerarlugu isumaqatigiissut partiit Naleqqamit paasiuminaatinneqarpoq. Amerikkamiut aningaasaliissutit Amerikkarmiunut, Amerikkallu atorfilitsittaannut taakku siunnersortinut. Taamaammat nunatsinnut koruuninnguamilluunniit tuttoqartussaannginnera taanna erseqqarissaassutigereerlugu oqaatigissavarput allaffissornitsinnut taavalu aamma suliffeqarfitsinnut ikkussuineq nunani allani aallartitanik, massakkut takusinnaagatsigu ila USAID ataani, Udenrigsministeriet ataani USA-mi atorfeqartussanik ikkussuineq taanna apeqqusernaartorujuutipparput sooq taamaasiorniarnerat. Inatsisartut avaqqullugit isumaqatigiissut Atassummiit isornartorsiorneqarpoq. Tupatsitsigamik taamatut isumaqatigiissutiliorsimallutik innuttaasut nunatsinni partiillu peqataatinngiivillugit. Nunarput Amerikkamiunik isumaqatigiissusiorsimassanngikkaluartoq Atassut isumaqarpoq. Aamma qanorpiaq tassunga inisseriataarsimasut, aamma tupigilaarparput Atassuminngaanniit. 83 million koruunit annerpaartaat nukissiuuteqarnermut aatsitassarsiornermilu siunnersuinermut atorneqassasut danskit aviisiat Berlingske allappoq. Siunnersuineq nunatta pinngortitami isumalluutinik qanoq ililluni atorluaanerpaasinnaaneranik tunngassalluni. Aningaasat Amerikamiut siunnersuinerannut atorneqassapput, tassanilu nunatsinni aatsitassaqarnermik takornariaqarnermillu suliaqarneq kalaallillu inuusuttut ilinniartinneqarnerannut pitsanngorsaanissamut aamma atorneqassasut Berlingske allappoq. Taavalu nutaarsiassat naatsut saqqummiutissavagut. Nuummi imerniartarfiit neriniartarfiillu ammaqqinnerat politiinut eqqissisimaffiuvoq. Politiit sapaatip akunnerata naanerani ulapingaatsiarnissartik ilimagisimagaluarpaat. Akerlinganilli pisoqarpoq. Arfininngornerup unnuaa politiinut ulapiffiusimanngilaq. Politiini pigaartup imerniartarfinni sulisut nersualaarpai. Imerniartarfinni sulisut sulilluaqaat, nersualaarpagut. Malittarisassanik unioqqutitsisoqanngilaq, inuit eqqissisimapput. Aqqaluk Petersen oqarpoq. Illoqarfiit pingaarnersaat sapaatip akunnera kingulleq ammariartoqqilerpoq. Tamanna coronavirusimik tunillatsissimasunik nutaanik Nuummi paasisaqartoqannginnerani ullut 20-nngornerani pissuteqarpoq. Sarfaq Ittuk maajip aallaqqaataani angalaqqilissaaq. Sarfaq Ittuk ukiuunerata kingorna marsip ulluisa 27-anni angalaqqilertussaagaluarpoq. Ilisimaneqartutullu angalalinngitsoorpoq. Coronami ajornartorsiortitsinerata nunarput marsip ulluisa 20-anni matuaa. Tamannalu nunatta iluani angallannermut aamma sunniuteqarpoq. Sinersortaat pilersaarut malillugu Qeqertarsuup Tunuanut maajip ulluisa 15-ianni aatsaat angalalertussaagaluarpoq. Maannali Qeqertarsuup Tunuanut maajip aallaqqaataani angalaqqaartussanngorpoq. Nittartakkakkut attaveqatigiittarfik TikTok nammineq videolianik nipilersuutisalerlugu nunarsuaq tamakkerlugu ikkussuiffigineqartartoq nunatsinni aamma atugaaleqaluttuinnarpoq. Ilaatigullu atorfissarinngisaanut atorneqartalersimanera Qeqqata Kommuniani maluginiarneqarmat angajoqqaat meeqqatik TikTok pillugu oqaaqqissaassagaat kajumissaarneqarput. Nittartakkami attaveqatigiiffik TikTok amerlanertigut ima atorneqartaraluarpoq. Nammineerluni videoliat illartitsiniutaasut tupigusutsitsiniutaasullu nipilersuutitalerlugit ikkussuunneqartarlutik. TikTokertartulli tamatigut taamaattarsimanngillat. Social media assigiinngitsunik imeqartuaannarsinnaasarmata ilaatigut nuannersut, ilaatigut nuanninngitsut, ilaatigullu qanoq social mediani eqqartoqqusaanngitsulluunniit ilaanni aamma saqqummeriasaartarlutik. TikTokikkut imminut toqunnissamik sioorasaariseqarsimasoq tamatumalu kingorna imminut toquttoqarsimasoq Qeqqata Kommuniata nittartagaani atuarneqarsinnaavoq. Taamaammat mianersoqqusisariaqalersimapput. Tassami social media assigiinngitsut ilai taamaattarsimagamik ila ilaanni imaqartarput. Social media ataasiakkaat namminneq maleruagassaat qaangerlugit arlaannik oqariartuutilinnik. Siorna oqaluuserineqarsimaqisoq Muumu assersuutigineqarpoq. Saqqummiisarpugut soorlu siorna Muumu takkummat, Muumu pillugu aamma saqqummiivugut. Innersuussutigalugu angajoqqaat meeqqamik social mediani atuisuunerat eqqartortassagaat. Meeqqat attaveqatigiittarfikkut atuinerat angajoqqaat sissuernerusassagaat siunnersuutaavoq. Tassami ila uku maleruagassat meeqqanut ersarissartuaraanni taavalu angajoqqaat namminneerlutik aamma maleruagassanik meeqqamik malinninnissaat anguniartuassappassuk. Taanna social mediani attaveqatigiinneq pitsaasumik ingerlanissaaguneqarsinnaassaaq. Mianersoqqusisarnerlumi iluaqutaasartoq misilittagaqarfigineqarpoq. Innersuussuteqarnerput ilimagaara iluaqutaassasoq. Angajoqqaarpassuit soqutigisarpaat meeqqamik ileqqorissaarlutik social medianik atuinissaat, taannalu malugisarparput soorlu atuarfinni. Taanna aamma iluaqutigerpasittara malunnartarpoq. Imminut toqunnissamik eqqarsaateqaruit nanertuuteqaruilluunniit Tusaanngamut sianersinnaavutit. Tassa oqarasuaammut 80 11 80-imut. Tusaannga nalunaaqutaq 4-niit 10-t tungaanut sianerfigineqarsinnaasarpoq. Tassalu oqarasuaammut 80 11 80-imut sianerfigineqarsinnaalluni. Allarluinnarmullu tassa nunanit allanit nutaarsiassat maanna saqqummiutissavagut. Korea Avannarliup siuttuata Kim Jong-unip peqqissutsimigut qanoq innera pillugu nunarsuarmi tamani allaaserisat imaaginnavipput, allaat toqusimasoq aviisit ilaannit allaaserineqarluni. Kim Jong-unilli qanoq innera nalornisigineqaleruttortoq Korea Avannarlermi TV-qarfik ilanngutassiivoq. 경의하는 최고領導자 김정은 Qullersarput ataqqineqartoq Kim Jong-un Wonsan Kalmami takornariaqarfimmik suliaqartunut qujassuteqarusuppoq. Nunap siuttua 36-nik ukioqartoq aprilip 6-nili takussaajunnaarmat aatagigalualu aamma Korea Avannarlermi siuttuusimasoq pillugu aprilip 15-ianni ulloqartitsisoqarmat peqataanngimmat qanoq innera nalornisigineqalerpoq. Ilaatigut uummamminik suliaritissimasoq allaaserineqarluni. Italiami coronartoqarnerani eqqugaangaatsiartumi sorpassuarnillu matooraaffiunikuusumi ammaatiterinissat ullulersorneqarput. Italiamiut coronavirusi tuniluutsinnaveersaarniarlugu marsip 6-ni aneqqusaajunnaarput. Sapaatilli akunnera ataaseq qaangiuppat tassa maajip 4-ani ammaanerit aallartissapput. Siullertut fabrikkini sanaartorfinnilu sulisut sulineri ammaaneqassapput. Ulloq aamma taanna naatsiiviit ammarneqassallutik. Atuartulli ukiamut aatsaat atuariartussapput. Atuarfiimmi septembarimi ammarneqassasut ministeriunerup Giuseppe Contep oqaatigaa. Bak, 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 şov yapıyor şimdi. Nunarsuarmi tamani illoqarfissuit amerlanersaat sapaatip akunnerini kingullerni inoqanngisaarnerat angallattukisaarnerallu uumasut illoqarfinnut nalinginnaasumik qanillattortanngitsut qanillattulernerannik kinguneqarpoq. Tyrkiami Istanbulimi 15 millioninik innuttaasoqartumi aamma ulluinnarni takusanngisaminnik naammattuugaqarput. Aarluarsuimmi arlallit eqqasuuteqarpasinngeqalutik illoqarfissuarmut qanillattortut uani takusinnaavarput. Sıkıldınız mı siz de? TV-kkut nangeqattaartuliaq pissanganartoq Tynd Is DR-ikkut allanilu isiginnaarneqarsinnaasoq piffissami kingullermi immaqa malinnaavigisimassavat. Nangeqattaartuliami nunat avannarliit suleqatigiissutigisaanni kalaallit pingaarnertut inuttanut ilaapput. Isiginnaartitsisartut nunatsinneersut maani suliarisartakkaminnit allaanerujussuarmik misigisaqarsimallutik oqaluttuarput. Kikkut pilersaarusioqataagamik? Marluinnaavugut. Maatsi allanimut akerliuniartumik pilersaarusioqataagamik. Nangeqattaartuliaq Tynd Is arfineq-pingasunik immikkoortortaqartoq DR-ikkut allanilu aallakaatinneqartumi peqataaneq kalaallinit peqataasunit puigugassaanngilaq. Hvordan? Nangeqattaartuliami peqataaneq isiginnaartitsisartumut Kimmernaq Kielsenimut pissarsiaqaatigineqarluarpoq. Kimmernaq Kielsenimi nunatsinni Naalakkersuisut siulittaasuattut inuttaavoq. Det er det, handler om. Isumaqartupilorujussuuvoq aamma taanna inuttaaffiga rolle akisussaaffeqartorujussuugami. Kisianni annakkuummissutigaaramik nuannaarutigivara tigulluarneqarmat. Filmiliornermik Kimmernaq Kielsenip aatsaavissuaq misiliinini amikkitsiffigaa. Maani isiginnaartitseriaatsimiik teateriminngaanniit allaanerunermit filmiliorneq aatsaavissuaq uanga taanna misilikkakku nuannarisorpilorujussuuara aamma amikkitsivunga. Imaattoq toqqakkusunnarpoq. Taanna orniginarpoq. Angunnguaq Larsen nangeqattaartuliami Tyndisimi inuttatut pingaarnertut inissisimavoq. Peqataasussanngoramik taamarsuaq naatsorsuuteqarsimanngikkaluarpoq. Maani siullermik oqarsinnaavunga misilitsikkama taava oqannginnamik hovedrolliusoq. Taava ima manuskript nassiuppaat, taava atuariorlugu aallartippara. Eqqarsarlunga afsnit ataaseq peqataassallunga. Sunaaffa tassa afsnit tamaasa peqataaffigissallugit taava rolliga alliartorluni. Taanna tupaallaatigilaarpara. Nangeqattaartuliami peqataaneq isiginnaartitsisartuniinnaq alutorineqanngilaq. Isiginnaartartorpassuimmi malinnaalluarsimanerat maluginiagaanut ilaavoq. Massakkut aamma Brugseniliarluni aamma ittoorneq. Ja, inuit malunnarput. Nangeqattaartuliamut immiussinerit Islandimi siorna ingerlanneqarput. Filmiliornermilu misilittagaqarluartut suleqatigineri kalaallit isiginnaartitsisartuinit alutorineqarpoq. Taava ila nooriasaarluni aqaguani episode 3-mut. Taakkua illipajuit aamma tupinnaq misigissuserparpassuit atorlugit nooqattaarsinnaaneq. Nooqattaarpugut. Malunnarpoq aamma nipera allanngorartoq. Scene ila nuappaluuloorluni nipiga taamaattoq. Isiginnaartitsisartut isiginnaagassiamik nangeqattaartumik suliaqarnertik nuanneraluartiinnarpaat. Nangeqattaartuliaq sæson 2-qassanersoq ilisimaneraat Angunnguaq Larsenimut apeqqutigaarput. Tassa taanna inuppassuit apeqqutigivaat, taanna nalunartua, aamma taanna akisinnaanngikkallarpara. Kisianni nanginneqassagaluarpat soorunalimi nalunaarutigiumaarparput. Nangeqattaartuliaq Tynd Is DR-ip nittartagaani dr.dk-mi isiginnaarneqarsinnaavoq. Tamakkuupput ullumi nutaarsiassaatigut. KNR-ip nutaarsiassaatai allat Qanoruumilu aallakaateriikkagut nittartakkatsinnut alakkarneqarsinnaapput. Silassamik ilimasaarut Megan Hansenip tassuugu saqqummiutissavaa, unnussiorluarisi.